65 lang na Shakawn Kungdawn laika, 1 kaw na 2. Wa marit, Yehowa hpe galu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga, chyeju dum let shi a man de anhte shang ga, mahkawn mangoi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Anhte ni ya kalang mi bai. Madu Karai Kasha chyoi pra ai hkrai rai nga ai. Madu Karai Kasha yawng mayawng hpang shabyin shatai ya lu ai. Nhtoi hte jan yawng hte hpang Karai Kasang sha hkawm hpa ai. Anhte ni Karai Kasang hpe hku na nga hkawm hte, sinhai hte, hku hkawm shang ai hpang hte, ndai hkawm hkawm let, sa shang sa wa ai. ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai nga ga ai, nga ga baw hte, ga hpe shalat ya na ten re law. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw, anhte asak hkrung ai mungga hkam la lu na matu aten Karai Kasang kaw na bai lu la hku re. Anhte buga de e majan pa byin taw nga ai, Nhkrang Bum, Nhkram Bum hte e Laihpawng Bum ga de e, sanat kaba, kaji kaba, ayi ala hte rai na gap bun taw nga ten daw re. Nbungli ayi ala hte e wa gasat bawm ni wa jahkrat taw nga ten daw re. Ndai zawn re, anhte yawng gawn ai shara kaw e shim lu mai hku nawku daw jau lu nga ai rai timung, anhte a saidaw saichyen ni, anhte amyu sha ni, tsin-yam tsindam hkrum taw nga ai, anhte dinghku masha ni tsin-yam tsindam hkrum taw nga ai hpe, anhte myit dum rai nna, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang gara hku shalawt la na kun ngu ai, shalawt la na lam hte seng nna, anhte n-gun jawm la nna, Karai Kasang kaw na mungga jawm hkam la ga ngu na saw lajing mayu hku re. Anhte sumtsan kaw nga taw nga rai timung, anhte buga de e n mai malam, Israela amyu masha ni sumtsan ga de e mungdan shara shagu de e chyam ra mat wa ai diaspora Jews ni rai hkawm timung, Karai Kasang a myit dik ai lam gaw, Yerusalem mare, Karai Kasang a chyoi pra mungdan hpe wa gaw gap na matu re. Dai majaw gaw, ndai lam hpe anhte n malap ai sha rai nna, Karai Kasang a mungga anhte jawm hkam na ga. Dai ni hkam la na mungga ga baw gaw, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai nga ga ai. Dang kau ai sha n ga, grau nna hkap dang kau lu ai ni rai nga ga ai, grau nna ngu ai, ndai yawng ai re. Dai ni anhte buga de e majan pa byin taw nga ai lam gaw, anhte bung nga masha ni hte e pa ga de nga ai Myen ni a lapran kaw byin taw nga ai re. Daw mi hku bai yu ga nga yang gaw, bum nga masha ni gaw Madu Karai Kasang hpe kamsham ai ni yaw ai. Myen mung ting kaw yu dat ai shaloi, bum nga masha ni kaw na kamsham ai masha, tsa lam shadang 100 kanoi hpring hkra rai nna e kamsham ai gaw, anhte Wunpawng myu sha ni re. Dai rai majaw, ndai ten hta e majan byin taw nga gaw, kamsham ai ni hte n kamsham ni a lapran kaw majan byin taw nga hku anhte mu lu ra ai. Dai rai majaw gaw, kamsham ai ni hpe n kamsham ni gaw hpa majaw gasat a ta nga yang, Madu Yesu Hkristu hpe n kamsham na matu, Satan e jahten sharawt ai magam bungli galaw re ngu anhte mu lu hku re. Dai majaw, ndai lam hpe anhte myit yu shaloi, rai nga i, n rai nga ni yu yu ga. Anhte bum nga masha ni kaw na e shanglawt hpyi taw nga ai uhpung uhpawng law law nga ai. Dai uhpung uhpawng ni gaw, moi, anhte pyi garai n chye shi prat kaw na, chyi woi chyi wa prat kaw na, Karai Kasang gaw anhte myu sha ni hpe nga prat nga pra lu na matu Karai Kasang anhte hpe jaw da lamu ga re. Anhte hpe hpan tawn da ai shaloi Karai Kasang gaw lamu ga de hkawn anhte hpe hpan sai. Anhte garai n nga shi shaloi, dai shara kaw e kaga amyu ni nga lai mat sai. Anhte hkrak chye. Israela amyu masha ni Hkanan mungdan de garai n du shi yang, dai mungdan kaw Hkanan amyu masha ni kaga amyu masha ni myu sanit ram dai kaw nga pra sai re. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la nna, Israela amyu masha ni hpe, nga chyu de lagat hku lu ai mungdan de sa su, dai kaw sa madu sha mu nga nna tsun ai shaloi, dai ni hpe gasat nna i, wa madu sha ai mungdan, dai hpe ya Israela mungdan i, nga chyu de lagat hku lu ai mungdan ga re. Dai ni anhte mungdan buga kaw yu dat ai shaloi mung, ginra kaw mung, anhte garai n nga jang, masha ni nga sai. Dai ni hpe e, anhte myu sha ni i, gawt shayu kau rai na e, wa madu sha ai lamu ga re. Dai ni du hkra Israela amyu masha ni hpe manghkang tam taw nga ai gaw, moi kaw na nga dingsa rai nga ai Palestine i, Tai mi, dai ni rai sai gaw. Dai ni anhte buga de mung, moi kaw na nga dingsa ni, makam n bung ai ni, manghkang kaba jaw na ra ai. Gara amyu re hpe chye i? Kadai gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni re, kadai gaw myit nsen hpe gaw pru ai. Karai Kasang hpe n chye ai Sam ni shawng nga lai ma ai. Dai ni gaw shanhte lawu ga de na ni hte makam bung taw nga ai re majaw gaw, shanhte gaw hpa baw rai ta, makam bung hkat rai jang gaw, masin machyi hkat ai gaw, shaloi dai hpe shalut hkrai shalut rai na manghkang galaw na dai lam nga ai. Dai hpe anhte myit du mara, ndai gaw mungga kaw na re. Rai timung, Karai Kasang a masha ni gaw hkrat sum na lam n nga ai da. Awng padang ai ngu pyi gaw kachyi sha n re, gade ram da, grau nna hkap dang kau lu ai ni rai na ga ai. Rai sai dai, grau nna hkap dang ai ngu hpe dai ni ya matut na sang na na. Dai ni gara hkum mu ta nga yang, anhte amyu sha ni gaw, mungga kaw e ndai kaw yu shaloi, kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni re majaw, n kamsham ai ni hku na gaw, hpyen hku rai na mu nga ai. Kamsham ai hte n kamsham ai gaw, shada da n bung hkat ai. Dai re majaw gaw, hpyen hku rai na, n kamsham ni gaw gumlau nat a kashu kasha ni, kamsham ai ni gaw gade kasha ni rai? Malap kau ma sani? Kamsham ni gaw gade kasha ni rai? Karai Kasang a kasha ni. Karai Kasang a kasha ni hte gumlau nat a kasha ni gaw hpyen rai nga, ndai hpe galoi mung du nga. Dai majaw gaw, kamsham ai ni hpe n kamsham ai ni gaw n kamsham mat u ga, dai ni hkrat sum u ga, ngu na ngarai mung de dun bang na matu shakut shaja taw nga gaw, gumlau nat a lit rai nga ai. Dai majaw, gumlau nat a lit galaw taw nga ai, dai hpe salung sala galaw taw nga ai hpyen ni gaw, anhte myu sha ni hpe e, hpyen laba de anhte hpe gasat taw nga sai. Ndai hpe anhte gara hku dang nga kau na rai. Mungga kaw na anhte n-gun na ra. Dai ni nang kaw e, na mungga hku yu shaloi gaw, kamsham ai ni gaw Hkristu hpe kamsham ai re majaw, Hkristu a tsawra shawng myit anhte hkam la sai ni re. Karai Kasang a tsawra shawng myit hkam la sai ni re. Dai majaw, ndai Karai Kasang a tsawra shawng myit hkam la sai, Karai Kasang a tsawra ai ni hpe kashun la na matu gumlau nat gaw shakut shaja taw nga ai majaw gaw, ndai amyu ni hpe gara hku lu jahkrat kau na ngu shakut taw nga hpe mu yu. Dai majaw nang kaw e, Roma daw ban 8 kaji 35 kaw na 37 kaw yu ai shaloi, myit anhte hti sai, tingnyau wa woi hti sai, hpa baw nga ta? Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahka kau lu na a ta? Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe jahka kau na matu gumlau nat gaw shakut shaja taw ai. Rai timung, n lu jahka ai da, gade ram n lu jahka ta? Na a jaw e, ngu i, anhte shani shagu sat kau hkrum ga ai, san na, san da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ka da nga ai hte maren, tsinyam tsindam, atsu atsam pyi naw, Jinghpaw ga de hku rai sai ni, atsu atsam, zingri zingrat ai, hku hku hpang gara ai, singgu kring ai, shoi hpa, hkrit hpa hte ri nhtu hkrum yang she jahka kau lu na myit ni? N rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a jaw e, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu na ni rai nga ga ai. Nhtu hte sanat hte, laknak kaji kaba hte, rai, sanat kaji kaba, dai rai na, hpa baw naw rai na rai, nbungli kaji kaba hte bawm ni sharu bun nna rai timung, anhte hpe e, Karai Kasang a tsawra shawa myit kaw na jahka kau lu na n re ngu dai hku chye na lara. Dan majaw grau zingri jang, anhte gaw Karai Kasang kaw e hpa baw rai na rai? Grau zingri jang, gara hku di na? Karai Kasang kaw grau manoi na, gara hku ta aw? Grau zingri jang, Karai Kasang kaw grau manoi na, tsun yu ga taw. Grau zingri jang, Karai Kasang gaw grau manoi na, dai hku rai. Rai jang she Karai Kasang a mauhpa tsawra shawng myit hte anhte hpe grau tsawra nna, shi anhte hpe dagawn la na re. Anhte n tang di ai magam bungli shi galaw na, i ndai hku rai na mu lu ai. Dan gaw Karai Kasang a tsawra shawang myit a majaw i, anhte padang dik la na re. Karai Kasang a tsawra shawang myit gaw Madu Yesu Hkristu a marang hta anhte lu la re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu anhte hpe gade tsawra a ta nga shaloi, ya ndai ga baw kaw e anhte rau sha jawm hti ga. Anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, kadai rai dai tsawra nga gaw, Yesu Hkristu a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu na ni rai nga ga ai. Dai ni, shiga kaw e, sara kaba langai mi ngai kaw e, mi shagun wa ai. Ya ndai laman na majan kaw e, gumlau hpyen ni gaw 500 jan si mat sai. Anhte myu sha ni gaw, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi manoi manat ai re majaw gaw, myu hte mungdan a matu ap nawng mat ai marai 12 sha naw re. N mau i, hkala hkrum ai 12, dai ga da hpe mu lu. Gade jaw kaw naw n chye rai timung, dai buga de na sara kaba langai mi i shagun wa gaw re. Ndai lam mahkra gaw Karai Kasang galaw lam re. Dai majaw padang dik na matu Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai ndai hpe anhte mu lu ra ai. Ya ndai hpe e yu jang, padang dik na matu gaw anhte gaw makam kri dung ra ai. Ya nang gaw yu ga, Galati daw kaba 6 kaji 9 kaw rau jawm hti ga, kaja ai amu galaw na anhte n hkri n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la lu na rai ga ai. Ya ndai zawn rai na, shingla majan galaw lam ni, gumlau nat hpe e shingla lam anhte hkum tingtek kaw mung anhte lit nga ai. Dai galaw taw nga ai shaloi, anhte mai kaja lam hta e n-gun n yaw sha shakut shaja taw nga ai shaloi, aten ladaw du jang, anhte hpa baw lu la na ga aw? Mai kaja chyeju dan la lu na re, dai hpe anhte n-gun jawm na ga. Ehpesu daw kaba 6 kaji 16 kaw gara hku rai tsun da ta nga yang, n hkru n hkra ai wan pala nlang hte hpe sat dang kau lu na, makam masham ngu ai n-gang hpe lang kahtap nga mu. Ndai n hkru n kaja ai wan pala ni, gumlau nat e gap ai i wan pala ni le, mahkra hpe dang nga kau lu na matu gaw, hpa baw re da aw, makam masham ngu ai n-gang nga, n-gang gaw nang kaw sinda magap n rai i? Rai i? Ndai ni hpe e lang da mu. Dai n lang tawn da jang, machyu pala gap ai shaloi, masha gaw i hkra na, hkra na. Dai gaw hpa baw rai ta nga, anhte a asak hkrung lam kaw e, masha ni Satan e gap dat ai pala n hkra na matu gaw, n-gang ngu ai i makam masham lu ra ai. Dai majaw makam masham gaw gara kaw na lu ra ai? Makam masham gara kaw na anhte lu ra ai? Myit yu na matu, myit yu ga le, makam masham anhte gara kaw na lu ai? Roma daw kaba 10 kaji 17 kaw rau sha jawm hti ga. Kamsham ai gaw na la lu ai kaw na, na la lu ai mahtang gaw Hkristu a mungga majaw pru wa ai. Makam masham gara kaw na lu ta aw? Hkristu a mungga na la ai kaw na re. Hkristu a mungga gara kaw rawng ai rai? Chyum mungga kaw rawng ai. Dai majaw makam masham mung yawm mat chye ai. Makam masham ngu ai mung yawm mat chye ai. Dai ni anhte telephone lang ai kaw e, hpa baw rawng ra ai? Battery rawng ra ai. Ndai battery gaw na na lang jang hpa baw rai wa ai? Htung mat chye ai. Shaloi gara hku bai galaw ra ai? Battery charger i bai galaw ra ai. Dai hte maren anhte mung jai lang ai, anhte makam masham grai jai lang sai nga jang, yawm mat wa chye ai. Dinghta mungkan ga kaw na, Satan mana na shinglaw shinglang ai mungkan ga a myit hpe i gasat taw nga ai re majaw gaw, dai aten ladaw hta i yawm mat wa sai. Yawm mat jang, gara hku bai bang la ra ai? Telephone kaw charger i bai bang la hte maren, anhte makam masham gara hku bai bang la ra ai? Mungga kaw na jat bang la ra ai. mungga madat ai hte rai na jat bang la ra, nawku jawng de sa shaloi mungga jat bang la ai, cha cha sa bang la ai, rai sai ne, rai na hpa baw galaw ra ai, Chyum laika hti ai, Karai Kasang wa kaw na e, anhte n-gun lu na matu, mungga makam masham jat bang la ai re, ndai hku anhte chye na ra. Kai, makam masham hkrit ai nga jang, makam masham grau ja sai nga jang, awng padang lam gaw grau jat wa ai. Makam masham yawm mat jang, Satan gaw dang mat wa ai. Dai majaw, anhte amyu sha ni nampat langai makam masham nga na, makam masham kri n dung yang, gara hku na lawt lu na lam n nga ai. Ya Israela masha ni shanhte lawt lu gaw, shanhte ram ai majaw sha n re ngu hpe tsun lu ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, kai gasat gala hkat ai, anhte myu sha ni gaw, warrior ni re gaw, majan gasat ai i hpa baw da, ninghkring ni re ngu na rai tum chye ga ai. N mai rai tum ai. Karai Kasang n lawm yang kaman di la sha re. N-gun atsam hku rai na n lu shingdaw ai. Machye machyang hku n lu shingdaw ai. Laknak hku rai na n lu shingdaw ai. Masha law a hku mung n lu shingdaw ai. Israela amyu masha ni mung kachyi sha re, hkumhkrang galu kaba hku mung n lu shingdaw ai. Rai timung, shanhte hpa majaw dang nga ta nga shaloi, Shakawn Kungdawn sara wa tsun da nga, sakse hkam da. Kungdawn 44 kaji 3 gaw anhte jawm hti ga. Shanhte a nhtu hte dai mungdan hpe shanhte madu lu mu ai n rai. Shanhte a lata gaw shanhte hpe hkye la lu mu ai n rai. Na a hkra lata, na a lahpum, na a myi man a nhtoi hte shanhte hkye hkrang la ai hkrum mu ai. Israela amyu masha ni hpe kaga maigan amyu ni a zingri zingrat rai na i hkrum taw nga shaloi, Israela ni mayam tai taw nga ten da, zingri zingrat hkrum ai shaloi, ya anhte myu sha ni zingri zingrat, tsinyam tsindam hkrum taw nga ai shaloi, na zawn e hkrum ai shaloi, hkye mawai la gaw Israela amyu masha ni shanhte n-gun atsam rawng ai majaw n re ai da, shanhte a machye machyang hte mung n re ai. Karai Kasang a kaba la ai nbum, lahpum i hte rai na shada nna, Israela masha ni hpe e hkye la ai she re, dai hpe n mai malap ai, dai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni nang kaw yu na matu gaw, Israela amyu masha ni padang lu gaw gara kaw na rai? Karai Kasang e padang i jaw rai. Padang jaw na matu Karai Kasang kaw e makam masham i kri dung ra, kri dung ra ai. Dai majaw padang dip la lu ai ni anhte rai nga ga ai. Rai timung, anhte gaw kalang lang n dum shami rai na nga chye ai. Dai hpe n mai malap ai. Rai na, ya myit tsun ai mungga kaw e, mungkan ga na myit jasat hte gasat hkat ra ai kamsham ai ni re majaw gaw, ndai hpe anhte makam n kri n dung yang gara hku n mai gasat ai. Ya anhte mahkawn hkawn ai shaloi pyi gaw, anhte ya ngai na taw taw rai na, hpung masha nkau mi shut shut rai na mahkawn hkawn ai. Gara hku hkawn ai ta? Mungkan ting hpe gasat na nga, anhte mungkan ting hpe gara hku dang gasat na? Mai e. Grau htum ai, Karai Kasang mahkawn hkawn ai le. Dai gaw hpa baw da? Mungkan ting hpe gasat na nga re i? N re, mungkan myit hpe gasat na nga she re, mahkawn kaw la. Mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit, yaw. Dai hku she re wa, anhte mungkan ting hpe hkan gasat yang wa, anhte sum si na ra nga. Dai hku n re, mungkan myit hpe gasat na, dai hku re. Karai Kasang a myit hte mungkan myit ngu nga ai. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a n-gun atsam hte mungkan myit hpe gasat na, mungkan myit ngu ai gaw, n san n seng ai, n chyoi n pra ai, n kaja ai amu mahkra hpe mungkan myit re, dai hpe gasat na, nga ai she re. Dai majaw, anhte gaw padang dip la na ni anhte rai nga ga ai. Padang dip la shaloi, gara hku dip la ra ta nga shaloi, mungkan myit hpe gasat na matu re majaw gaw, anhte awng padang dip la na re. Awng padang dip ai ni gara hku dip ra ta nga, Karai Kasang a kashu kasha ni dip la na re. Kai yu ga, 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 4 kaw rau chyawm hti ga. Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai. Padang lam chyawm gaw, anhte a makam masham rai nga ma li ai. Padang lam gaw hpa baw rai ta? Anhte a makam masham, kadai makam masham ta? Anhte a makam masham, masha ni a makam masham i? N re, anhte a makam masham. Dai majaw nang gara hku kam ai, ngai gara hku kam ai. Anhte amyu masha ni, Madu Yesu Hkristu hpe gara hku kamsham ai ngu hta hkan nna she, padang lam anhte hpe jaw na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, dai ni gaw padang dip la lu na matu aten ladaw ni wa sai. Padang dip la lu na matu anhte Karai Kasang kaw n noi yang n mai dip ai, n lu dip la ai. Padang dip la na matu Karai Kasang kaw anhte hkrat sha noi da ra. Karai Kasang kaw e anhte makam masham kri dung ra ai. Masha ni grau gasat jang, anhte Karai Kasang kaw grau hku grau galaw na rai. Grau manoi na, grau manoi re shaloi Karai Kasang gaw, grai shuk ai law nga, ahpre kau na i? Masha gaw chye ahpre kau rai timung, Karai Kasang gaw ahpre na i? N ahpre ai. Karai Kasang gaw shi tsawra ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe hkye la Madu Karai Kasang a kasha re, nye a asak madu re ngu na, myit masin kraw lawang mahkra hte, anhte amyu sha ni hkungau shagu hkum ting de, yin la ra ai, hkap la ra ai, kamsham ra ai, shaloi she Karai Kasang a kasha tai lu ahkaw ahkang lu la, Karai Kasang a kasha tai lu ahkaw ahkang lu la sai ni gaw, Karai Kasang e shaprat ai ni rai sai da. Dai ni gaw mungkan masha asai ashan hte shaprat ai n rai, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi e shaprat ai re majaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai. Karai Kasang a kasha rai sai re majaw gaw, dai ni gaw mungkan ga hpe dang kau nu ai. Kadai dang ai rai? Madu Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe i dang ai rai? Mungkan masha ni hkrit dik ai gaw hpa baw rai? Si na hpe hkrit ai. Dai majaw, dai si na hpe Madu Yesu Hkristu gaw si du hpe dang nga kau nna, awng padang wa ai, hkrung rawt wa ai Madu re majaw gaw, shi a marang hta shi hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw awng padang dip la lu sai, mungkan hpe dang nga kau lu sai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na shaprat ai wa kadai rai timung, ngu ai ndai rai sai. Yesu Hkristu hpe lu la ai ni, anhte kamsham ai ni yawng hte gaw i, dai mungkan ga hpe dang kau nu ai, mungkan ga hpe dang sai. Dai rai majaw, anhte gaw padang lu amyu rai sai. Padang lam chyawm gaw, awng padang lu la gaw, anhte a makam masham a marang e rai nga ai, n i? Dai majaw, anhte makam masham ngang gring ra ai. Anhte makam masham ngang gring sai nga jang gaw, anhte gaw gasat gala kaw awng padang ai sha n-ga, up hkang lu ai ahkaw ahkang lu la. Ya awng padang lu ai ngu gaw, ya awng padang ai ngu madang sha rai yang gaw, majan kaw dang ai, dai hte sha, majan gasat dang na, dang sai nga timung, hpa n lu up hkang ai, dai gaw dang ai sha rai. Dai ni gaw anhte na gaw, anhte grau nna hkap dang kau lu na re nga i? Dai majaw grau nna dang ai ngu ai gaw, majan mung dang na, rai na hte, shanhte ne hpyen ni hpe mung up hkang lu na, woi awn lu ai ningbaw ningla i, tai lu ahkaw ahkang anhte hpe jaw ai. Dai majaw, dai hpyen wa hpe pyi gaw gara hku rai ta? Yawng hpe up hkang rai jang, shanhte hpe jinghku shatai kau na, shanhte a ntsa hta Karai Kasang a lam woi tsun mat wa re shaloi gaw, mi gaw Satan a kasha, ya gaw hpa baw kasha tai wa na rai? Karai Kasang a kasha tai wa na hku, ndai hku yaw lam, ndai gaw grau nna dang ai ngu ai lam, ndai zawn e hpe tsun ai ga rai. Dai majaw anhte gaw, English hku nga jang gaw, gara hku ta, "We are more than conquerors through him who loved us," nga i. More than conqueror nga le, mana maka grau na pyi dang ai i, ndai lam, anhte hkam la lu re. Dai majaw gaw, ndai, anhte mungdan hpe awng padang dip la lu na matu mung, Karai Kasang kaw na chyu sha re. Dai majaw Karai Kasang n lawm yang, anhte n mai byin ai. Dai majaw ndai makam hta anhte kri dung ga, lakang ningkam shatsaw na nan i, anhte makam kaw e battery shajat la ga, battery shajat la gara hku shajat la na, anhte makam kaw na, makam jat wa na matu gara hku di na aw? Mungga hti na, Chyum laika hti lagawn ai ni, dai na kaw na, anhte dai ni kaw na hpa baw galaw sa na rai? Chyum laika hti ga, Chyum laika hti jang, anhte a makam gaw hpa baw rai wa na rai? Battery jat wa ai. Nat na hti, nat na ne battery charge galaw tawn da jang, nat na join tawn da jang, law law i hpring wa, hpring wa, i ne ku chye ra. Chyahkring sha hti nga gaw, chyahkring sha hti dat ai hte gaw, battery hpe chyahkring sha sa chyawp jang, jat wa ai. Kachyi sha jat na, nat na hkam ai, n hkam ai, dai hte maren sha re ai. Dai majaw nat na lang mayu jang, hpa baw rai ga, nat na hpring hkra jat lang nna, dai hku galaw lam di ga. Dai majaw, anhte Wunpawng mung sha, myu sha ni, awng padang dik na matu pyi langai hku nga ai. Nye a amying ningsang gang ai nye a amyu gaw, myit nem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de na mada mara ya let, shanhte a yubak rawt dat kau ya ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu nga mai shangun na re ai. Anhte a mungdan matsan mayan hkrum taw nga ai. Anhte mungdan majan pa byin taw nga ai. Hpun kaba mung madai taw nga sai. N rai i, maling mala ni yawng madai taw nga sai. Amyu sha ni yawng madai taw nga sai. Nam nga ai ashu asha ni mahkra mung madai taw nga sai. Nbungli hte e bawm jahkrat ai shaloi, gade ram tsan ai ta nga ai, mai 4, 50 tsan ai shara kaw na htaw, Waimaw kaw na pyi i, na she lahpang hkra rai na, na salung she htap lap hkra, dai zawn re gaw gara hku nga lu. Dusat ni nga gwi na i, pyi nga gwi, yawng hte madai jawng sai. Ndai majan kaw na dang na matu kadai galaw ra ai? Karai Kasang galaw ra ai. Karai Kasang n lawm yang n mai. Karai Kasang galaw na matu gaw, anhte ni kadai kaw noi ra ta aw? Karai Kasang kaw manoi ra. Masha ni, maigan amyu masha ni, n kamsham ni, grau wa zingri jang, anhte kadai kaw grau manoi na? Karai Kasang kaw manoi. Shaloi Karai Kasang kaw na anhte hpe lu jahka na i? N lu jahka ai. Shaloi n lu jahka jang, padang lam jaw da na gaw kadai rai? Yehowa Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang kaw manoi ngu gaw makam idung hkra rai na, Karai Kasang kaw e mungga lani hte lani anhte battery i, charge bang la hte maren makam idung hkra anhte ne mungga hti, mungga madat rai na, anhte jawm n-gun la ga. Dai majaw, anhte hpe padang lam jaw ya gaw Yehowa Karai Kasang re. Anhte hpe awng padang lam jaw gaw, awng padang madang sha n re, grau nna pyi awng padang jaw ya na madang de, anhte hpe woi shadu na re. Rau sha ndai ga baw jawm hti nna hpung ga. Anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai nga ga ai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta, Karai Kasang kaw na chyeju hpring tsup nga mu ga law.